Nah, kayak itu tuh kita lawan guru kita. Nah, penting supaya dijaga tetap hati kita cinta. Cinta yang akan membawa kita kepada kesetiaan. Kenapa nah? Kalau kita lah bayisian laki, nah, ini kalau bisa bibinnya. Kalau bibin kelakian bayisian bini. Laki kita tadi atau bini kita tadi segala-galanya lengkap, kurangnya paling langkar sudah. Alim, pulang, kasih sayang, sugi, pokoknya saraba habisnya sudah adalah. Cuma karena sesuatu dan lain hal tak bisa tadada. Lalu kayaknya kita kecantol tadada. Lawan nong jauh lebih kurang derajatnya tuh rugi kayaknya kita gara-gara kan tak kawin lawan nang lain nih sarak lawan nang lebih baik misal tak sarak lawan nang lebih baik lalu tak kawin lawan nang kurang kan kita nang rugi. Amunnya nang lebih baik lagi ayo ada papa. Amunnya kita tuh sarak lawan nang kada bagus lalu kawin lawan nang lebih bagus itu lumayan aja ya kalau lah dapat nang lebih baik amunnya pina putus lawan nang paling baik lalu mendapatkan nang kurang daripada nang kita tinggalkan rugi. Kenapa tadi? Ya karena diantara keyakinan kita bahwasanya guru kita nang kita hauli pada hari ini adalah salah seorang daripada wali Allah nang luar biasa, nang mungkin ada sesamaannya atau gantiannya itu bisa 100 tahun atau 200 tahun lagi. Jadi kalau sampai hati kita berkurang cinta, lalu pupus cinta kita tadi, lalu kita jatuh cinta lawan yang lain yang menyebabkan putus lawan guru kita rugi luar biasa. Ini menurut keyakinan ulun kayak itu. Jadi di antara kita acara kita mahawal ini kita ingat-ingatakan lagi tentang guru kita supaya hati kita tetap cinta. Bahkan seharusnya semakin lawas kada betamuan itu bukan hanya cinta, tetapi cinta kita itu semakin kuat, bertambah dan berbuah rindu. Nah, itu yang diharapkan tuh. Jadi makin banget cintanya ada makin berkurang dah. Bukan kita menghina akan yang lain-lain tuh kada, cuma memang berbeda antara satu dengan lain itu sudah Allah Taala yang menentukan yang Allah itu melebihakan seseorang daripada seseorang yang lain. Ulun alhamdulillah lah perjalanan ini lumayan jauh sampai kemana-mana berjalan dah. Banyak bertemuan lawan ulama-ulama, bahkan ulun yakin banyak di antara nang ulun tamu itu wali-wali Allah. Nah, tetapi tadi tanpa merendahkan ulama-ulama nang lain, wali-wali nang lain, ulun mengakui merasa sampai saat ini bahwa nang terbesar itu adalah guru kita. Nah, itu jadi ini nang penting bagi murid-murid nang mengaku murid-murid sidin dah. Itu yang penting dijaga cinta kita. Untung kalau kita masih menjaga hubungannya cinta ini yang menyatukan kita lawan guru dah. Model kayak tali atau rantai itu yang ada putus sampai ke nasa akhirat itu cinta. Almar'u ma'aman ahad una wa fil munqalab. Dengan cinta itu kita hakikatnya selalu beserta dengan guru kita mulai di dunia sampai di akhirat. Jadi walau tak pisah kelihatannya pada zahirnya, tetapi cinta itu menyatukan kita, ma'iyahnya itu adalah hakikatan sebujurnya. Kada pernah jauh guru itu daripada kita. Selama kita cinta. Nah, itu yang penting. Di antara penyebab-penyebab cinta atau kita yang sudah cinta, di antara penyebab-penyebab menguatkan cinta, itu ada lain adalah kenal. Semakin kita kenal, semakin kita cinta. Biasa aja sudah mendengar kata-kata tak kenal, maka tak cinta. Jadi perlu kita biasanya dibacakan manakib. Arti manakib itu dikisahkan kembali tentang kehidupan sidin. Itu supaya kita semakin kenal lawan sidin. Dari kenal itu bertambah-tambah cinta kita lawan sidin. Cinta inilah yang akan mengumpulkan cinta itu banyak dan hasilnya buahnya. Daripada cinta itu kita bawa husnuzan. Dengan beliau khususnya dengan wali-wali Allah karena secara umum. Nah, di antara manakib atau riwayat tentang guru kita yang perlu untuk kita ingat-ingat supaya menambah-nambah pengenalan kita lawan sidin dan menambah-nambah cinta kita lawan sidin.
bahwa guru kita ini adalah orang yang dipelihara oleh Allah mulai lagi halus. Itu dulu tuh lah. Wali-wali Allah itu kalau di dalam Al-Quran dulu lah. Di Quran itu kisah tentang wali Allah. Itu paling ada nang masyhur nang kita ketahui nang beretan insyaallah tahu. Pertama Siti Maryam. Itu kisah wali Allah Pak. Di dalam Al-Quran pertama kisah Siti Maryam. Itu rajin kita mendengar ayatnya dibaca ayat tasmiyah. Kisah nang setiap kali Nabi Zakaria masuk ke mihrab mendapatkan makanan nang kada di musimnya. Dari mana ini wahai Maryam? Ini kiriman Allah Ta'ala. Nah, itu bakal rahmat ternyata wali Allah sebutin kisah. Kemudian kisah wali nang kedua, nang ada di dalam Al-Quran, itu adalah kisah Asif bin Barkhia. Walaupun di Quran kada disebutkan ngarannya. Tetapi ada kisah tentang Nabi Sulaiman ketika Sidin hendak memindah singgasana Ratu Balqis. Nah, itu nang bertawar dua. Pertama jin Ifrit, kemudian nang kedua ada seseorang, yaitu sapupu Nabi Sulaiman, seorang Asif bin Barkhia. Itu di antara pelajarannya yang kita ambil daripada dua kisah itu. Pertama, wali Allah Ta'ala itu bisa bibinian, bisa lalakian. Buktinya bibinian tadi Siti Maryam, buktinya lalakian Asif bin Barkhia. Bisa juga pulang kita ambil pelajaran yang kedua, wali Allah Ta'ala itu bisa mulai kekanakan, bisa imba Tuhan, hanya jadi wali. Nah, contohnya nang wali mulai lagi halus, mulai kekanakan, Siti Maryam. Itu masih kekanakan, belum balik lagi nang sudah kelihatan karamatnya. Kan? Adapun Asif bin Barkhia, itu terkenal sebagai orang ahli maksiat di masa mudanya. Tetapi bertobat di tangan Nabi Sulaiman, lalu menjadi wali nang besar. Nah, jadi kesimpulannya wali itu bisa kekanakan, bisa imba Tuhan, bisa bibinian, bisa lalakian. Kayak itu aja secara umum kesimpulannya. Entah. Nah sekarang guru kita ini Bang, Sidin ini orang yang dipelihara Allah mulai kekanakan. Jadi kalau dari segi jenis kelamin tadi lalakiannya termasuk nang lalakian. Tetapi pintangan dipelihara Allahnya diistimewakan Bang sudah Tuhannya kah? Atau mulai kekanakan enggak? Ini termasuk nang mulai kekanakan, mulai lagi halus. Dan itu tuh supaya ini pengenalan kita lawan guru kita seorang ini kadang-kadang kada kita perhatikan kayak apa garang guru kita. Ya nang bilangnya kita kada perhatikan model keelokannya tadi mudah terpesona karena nang asli tadi nang guru kita seorang kada maniat lagi Bang. Jadi terpesona dengan nang ada di depan mata itu. Nah, jadi amannya sudah di hati ini berikit biar kita lawan mata melihat, oh ini kan kalau ditanding lawan diriku awak kan hendak mau rupakan kada itu aja lah kita. Di antaranya adalah tanda bahwa itu dipelihara Allah Ta'ala mulai lagi kekanakan, istimewakan oleh kekanakan nang nyata benar karena tanding aja lawan nang lain-lain tuh, lawan wali-wali nang lain enggak. Lawan ulama-ulama nang lain kan kadang-kadang kita rasa kagum juga atau takjub juga tak. Cuma tanding-tanding dulu. Guru kita itu dipelihara Allah Ta'ala kada pernah ikhtilaf. Sehingga mukallafnya baliknya itu dengan umur. Itu sebutin keistimewaannya dulu. Nang menurut ulun ini langka adanya. Bahkan ulun sendiri kada tahu peristiwa nang kayak ini kecuali diantaranya nang pertama Rasulullah. Nang kayak itu tuh ada dan ada beberapa wali-wali besar nang lain gitu. Kada pernah mimpi nang sampai keluar mani seumur hidup. Karena ihtilam itu keluar mani itu ujar Nabi itu karena gangguan setan. Jadi itu kada diganggu oleh setan tuh mulai lagi halus. Jadi mukallafnya umur 15 tahun sampai 15 hanyar mukallaf walau lagi kekanakan tak ibadat kada nang mulai 15 hanyar sambayang kan orang mulai kekanakan sudah sambayang cuma hitungannya benar aja tuh hitungan mukallafnya sampai umur 15 tahun. Ngalih kalau mencari nang itu tuh pintangan di situ aja dulu tuh sudah ngalih mencari bandingannya tuh. Nini Sidin Bangaran Salbiah. Kuitan atau mama dari Abbas Sidin. Abbas Sidin Bangaran Abdul Ghani. Nah, Abdul Ghani itu anak Abdul Manaf. Ayah Sidin enggak. Nah, bini oleh Abdul Manaf ini Bangaran Salbiah. Salbiah itu besapupo lawan guru Haji Anang Ilmi. Kisahnya nih. Dan rajin bemalam.
ke rumah guru anang ilmi. Guru anang ilmi itu yaitu nang bakubah di kalampayan parak kubah datu kalampayan. Nah, biasa kalau lo bilangnya ke kalampayan tak tuntong ziarah di kalampayan mau nyobalah biasanya ke kubah nang sabuting pulang nang halus tak. Itu besapopo lawan nenek Salbiah tadi. Nah, itu hanyar lahir lagi halus. Itu oleh Allah Ta'ala. Dulu nang pertama nih, guru aja nang ilmu nih. Oleh Allah Ta'ala nang besar jata. Itu Sidin lagi halus lagi. Dan cucu pertama oleh nenek Salbiah nih. Ada berisian cucu nang halus di rumah. Itu kelakuan nenek Salbiah ini rajin berhilang kasapupu Sidin dan bemalam. Banyak ini berhilang bemalam. Mana bang pisang aja guru dibawakan sasikat dua sikat lawan sapupu bemalam. Nang dibicarakan kayaknya ilmu aja tuh. Mahrifat aja nang dibicarakan ya kisahnya tak. Nah, di antara perkataan guru aja nang ilmi tadi ingatakanlah jaga bahasa kita tuh. Kalau kata-kata Sidin tuh kalau ujar guru di rumah pun ada saikung pun, palihara pun, ya kayak itu kata-katanya tuh. Itu oleh Allah Ta'ala tuh memang di rumah ikam jaga bahasa kita ini lah ada saikung ini orang yang diistimewakan Allah palihara itu nah jaga bujur-bujur. Jadi nenek Sidin tuh sudah tahu ini wali nang mau ucap nah. Jadi makanya Nenek Sidin itu sayang luar biasa lawan cucu karena ini sudah dipadahkan oleh wali Allah Ta'ala nang sapopo Sidin ini cagarnya orang istimewa. Nah itu wali nang memadahkan mulai lagi karena kan entah ini calon wali Allah Ta'ala nang kenal kayak itu. Dan banyak lagi nang kayak itu tuh ada Habib nang datang wali nang datang di Semarang berhilang ke rumah guru Haji Badarudin jadi lagi halus umpat juga berhilang kayak itu tah. Sekalinya malah Habib tadi menyuruh lawan nang hadir di situ, ayo salaman lawan nang ini. Nah, ini wali kutub nang lagi halus. Ini wali kutub nang lagi halus nih. Salami aja, jangan lawan aku aja, jaga bahasa kita dah itu. Dan jadi banyak sudah nang mulai lagi halus tuh sudah kelihatan belum pemeliharaan nang lain lagi. Kisah Rasulullah lah dulu ulang sedikit. Awal-awal Rasulullah mendapat wahyu itu menurut hadis Bukhari adalah awaluma budi abihil wahyu. Itu Rasulullah itu sering bermimpi nang benar. Arti mimpi nang benar itu napa nang dilihat di dalam mimpi itu keesokan harinya atau beberapa hari kemudian itu menjadi kenyataan persis seperti nang di dalam mimpi tadi. Nah itu dulu itu salah satunya. Nah keadaan kayak itu dialami oleh guru kita itu mulai lagi kekanakan. Jadi napa aja sih rajin melihat peristiwa-peristiwa di dalam mimpi, tetapi beberapa hari kemudian bahkan mungkin esoknya jadi kenyataan. Nah contohnya, sok ulangan di Darussalam. Malam harinya ini kami mimpi di sekolahan melihat guru menulis soal. Kena bangun guring lu apa? Dicari ya jawabannya nang soal dilihat di dalam mimpi masuk ke kelas persis kayak nang dilihat di dalam mimpi jadi dapat 10 terus ulangan. Hebatnya itu tak? Itu nang seluruh guru-guru tuh sayang. Itu nang akhirnya Sidin dihiri oleh murid-murid nang lain tuh mulai zaman sekolah. Nah sekarang kita lawan siapapun, terutama lawan diri kita, kisah-kisah nang kayak ini. Coba kita tanding lawan diri kita dahulu tak. Ada juga sedikit kita nih mirip, nang rasanya rasa jauh bener lawan kita. Nah lalu misalnya nang kayak ini kita kada kagum lah lawan orang nang kayak ini, kada cinta lah lawan orang nang kayak ini. Yang diistimewakan luar biasa tak oleh Allah. Mulai lagi halus tuh mimpi tadi mimpinya tuh sudah nang baik-baik mimpi lawan Rasulullah itu kata kau dihitung hampir saben kalian guring tuh mimpinya nang kayak itu aja lawan Rasulullah mimpi lawan Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain lawan Sayyidina Ali kisah-kisah ini kayak itu aja tak bertamu Sayyidina aku parasa tuh mimpi lagi halus tuh kisah tak mimpi lawan Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain menjurungi pakaian, dipakayakan ke awakku. Lalu aku mendengar suara sama itu bima sama Allah Zainil Abidin. Nah, aku
engkau aku beri nama, ditasmiahi. Siapa aja sidin suara teh cuma asal aja pang ditangguh sudah tah. Kan kayak itu tah. Itu nang sidin lalu minta gantiakan ngaran Muhammad Zaini itu asal dingarani oleh Abah Kusyairi. Sama itu ka bima samakallah Zainil Abidin. Wajar kayak itu tah. Di antara yang paling istimewa adalah menurut keyakinan ulun guru kita itu pernah tamimpi Rasulullah itu persis kayak sidin saikungan mulai kepala sampai ke betis. Ulun pernah membaca di dalam kitab, yaitu cuma ulun ini kada ingatan ngaran kitab-kitabnya nih. Pernah ulun membaca di dalam kitab itu orang-orang nang tamimpi lawan Rasulullah atau dalam rupa dirinya itu adalah khalifah Rasulullah secara mutlak. Orang itu bisa terjadi mungkin kurang lebih tadi sekitar 200 tahun sekali adanya nang kayak itu. Kada kawa di ulah-ulah nang itu kada kawa di ulah-ulah. Nah, sampai nang yakazatan bertemuan Rasulullah tuh kada kawa dihitung lagi. Berapa kali bertemuan yakazatan kada kawa dihitung lagi. Nang mimpi makimnya kada kawa dihitung. Cuma sabuting ini nang diambil melihat Rasulullah dalam rupa seorang. Orang itu adalah mazhar Rasulullah nang ditimbulkan ke alam semesta ini. Mungkin tadi bujur itu perkataan ulama 200 tahun sekali adanya nang kayak itu. Jadi orang nang pernah bertamu lawan orang nang mulhaq bi sahabah ini itu secara zahir hukumnya tuh mulhaq bi sahabah itu kada kawa dikisahkan kita keuntungan kita. Dan jadi makanya nang di sini nang penting kita hati dijaga hati. Dan ini yakin diantara keyakinan kita bilang ini darah daging Rasulullah. Walaupun sidin tolak ada bergelar Habib di mukanya, sidin itu kada bertambah al apa pamnya dah. Sekadar Al-Banjari benar aja dah. Tapi kita menurut keyakinan kita bahwa beliau itu nang pertama dulu nang jelas itu adalah cucu daripada Datu Kalampayan dari pihak lalakian Barataan. Hasanuddin ya Allah di bawah Hasanuddin Mufti Khalid ya Allah di bawah Mufti Khalid pulang Abdullah kah ngaran sanungkah anyar tadi punya sampai kepada Abdul Manap Abdul Ghani dari lalakian aja. Datu Kalampayan itu pulang keyakinan kita itu adalah daripada zuriat Rasulullah saya tahu karena itu bin Ahmad Salabiyah Datu Sidin dah. Ahmad Salabiyah itu zuriat daripada Habib Abdullah Al-Idrus. Ulun pernah di Jakarta lah singgah di Tanah Abang, nggak ada di situ ngarannya Jamiatul Khairat. Jamiatul Khairat. Di situ kantor salah satunya sekolahan. Di situ ada mulai sekolahan sanawiyah, aliyah, kemudian ada perguruan tingginya. Kemudian di situ ada kantor ngarannya Rabitah Habaib nah. Di situ ada kantornya. Ketuanya pernah hadir ke sini, dia bilang ke sini. Habib Zainal Abidin ngaran sidin. Ulun hendak menakunakan sabujarannya asal-usulnya itu kisah Utsman. Utsman itu adalah laki daripada Datu Syarifah. Anak daripada Datu Kalampayan itu Syarifah kalau lah kawin lawan Utsman, pemuda dari mana itu? Dari Penggulirang lah punya di daerah Martapura tah. Utsman itu siapa? Kayak itu nah. Ulun menakunakannya tah. Cuma ajaibnya bian ketika ulun datang ke situ, ujar orang di situ, nang ikam cari itu aja tak dapat. Ujar kayak itu asalnya, alhamdulillah. Jadi ulun mengira sekarang ulun bertakon masalah Utsman nana. Ulun gak ada menakon-nakon yang lain dah. Datu ikam itu aja, nang ikam cari itu ngaran sidin Sayyid Ja'far. Itu ada aja, ada pertemuan sudah aja. Nah ulun ini tak salah, tapi bagus. Salahnya itu kenapa? Karena Sayyid Ja'far itu bukan kisah Utsman, ini kisah Datu Kalampayannya. Muhammad Arsyad Al-Banjari itu Sayyid Ja'far bin Abdullah bin Abu Bakar ya Allah bin Ahmad Salabiyah data. Jadi saudaranya Datu Kalampayannya tuh nangaran Sayyid Ja'far itu sudah ada tercatat cuma kada diminta akan surat keterangannya benar lagi karena memang mulai Datu Bari kada hendak dimasyurakan enggak itu.
Nya ada di antara keyakinan orang lah, di antara sebahagian ulama yang berkeyakinan bahwa wali kutub itu kada mungkin kecuali dari zuriat Rasulullah. Kayak itu lalu sebahagian orang meragukan kalau guru kita itu adalah wali kutub. Karena dianggap itu kada mu'tabar lagi atau kada mu'tamad lagi apakah itu bujur zuriat Rasulullah atau kada. Amunnya anak tahqiq silakan datangi seorang situ Karabita di Jakarta. Walaupun memang kita kada hendak memasyurakan itu. Dan ulun sendiri pun karena bukan ulun walaupun ada juga raidannya tuh ulun dari pihak bibinian gitu kada. Jakanya misal dasar Habib juga itu kelampaian tuh ulun kada kau ambil ke situ. Jadi bukan hendak mencari nama apa tak. Cuma ini sekadar hendak tahu benar aja tadi tak. Dan walaupun kalau menurut ada bacaan ulama tadi tentang meyakini bahwa kutub itu harus daripada zuriat Rasulullah. Bisa aja ujar sebagian ulama yang lain untuk bahwa kutub itu kada mesti harus zuriat Rasulullah kayak itu. Nah, di antara yang berkeyakinan kada mesti tadi dari zuriat Rasulullah itu adalah Sayyidi Syekh Abil Hasan Asyadzili. Tarikat Syadzili itu ujar Abil Hasan Asyadzili kutub itu kada mesti harus dari zuriat Rasulullah. Dan cuma menyenang Muhammadan dari zuriat Rasulullah tadi kita yakin Sidin adalah daripada zuriat Rasulullah juga, darah daging Rasulullah juga. Dan cumanya kada bahari kan kada masyhur kayak itu atau kada kayak wayah ini atau dikenal Habib atau ada pamnya masing-masing. Bahari tadinya orang kada memakai nangka kayak itu kan. Nah, cuma kita secara logika sederhana aja tah, Sidin kan di Makkah, Datuk Kalampayan di Makkah, Dini Batianan, Imba itu lahir anak, Abah kada menghadapi, Abah masih di Makkah. Di ngarani orang anak pertama ini Syarifah. Kenapa maka Syarifah aja ngarannya? Ya karena ngaran aslinya mah adang Abah ya kayak itu tah. Jadi Syarifah itu sebenarnya panggilannya bilanya anak Habib biasanya ngarannya Syarifah. Syarifah napa? Kain aja mah adang Abah. Jadi sementara Syarifah aja dulu. Nah itu logika sederhana aja Pang itu tahu orang tuh bahwa ini zuriat Rasulullah. Nah, jadi nangka kayak ini, tadi sekali lagi nih supaya kita mengingatkan, untung benar kita berisian guru nangka ini. Kita jaga bujur-bujur hati kita ini supaya tetap mahabbah lawan Sidin. Karena tanda-tanda daripada mahabbah itulah, nang parlo bilanya bujur mahabbah kita, cinta kita lawan Sidin itu tanda-tandanya itu karena nampak di awak kita. Nah, jangan misalnya tanda-tandanya, ya ketujuh, memuji-muji Sidin. Ketujuh ziarah ke kubur Sidin. Kemudian yang jelas benar yaitu kita tetap menarusakan napa nang ditinggali oleh Sidin. Tetap kita hidup-hidupakan napa nang ditinggali oleh Sidin. Dan karena tadi keyakinan kita salah satunya bahwa guru kita itu adalah mujaddid, orang nang hidup-hidupakan ilmu agama, orang nang hidup-hidupakan ajaran Rasulullah. Itu nang kalau mujaddid tadi itu 100 tahun sekali adanya entah. Di dalam nang 100 ini kan ada nang istimewa belang ada. Iya nang qutbul aqwan nang kayak Syekh Saman Al-Madani tah. Bukti itulah bahwa guru itu termasuk orang nang hidup-hidupakan ajaran Rasulullah nang mulai hilang itu sebenarnya nampak bagi orang nang mengakui, bagi orang nang memperhatikan tapi dengan hati nang bersih kayak itu tah. Contohnya aja misalnya itulah kita dahulu itu sudah mulai meninggalkan secara umum aja nih masyarakat secara umum itu sudah kada terperhatikan lagi tentang ilmu-ilmu nang fardu ain nang wajib dituntut. Masih ada sebujurnya tuh ulama-ulama nang melajarakan tuh cuma kada tapi diperhatikan lagi oleh masyarakat. Jadi di kampung-kampung kita melihat ada aja orang belajaran sifat 20, ada aja lagi belajaran parukunan, ada aja. Cuma perhatikan nang datang nang mengaji dah. Amun sampai 50 majelisnya itu sudah termasuk banyak. Termasuk banyaknya biasanya 10 gini ngalih mencari. 10 tuh kan bagagantian banyak minggu ini nang ini turun minggu kayaknya ini kita bagagantian ya kasihan gurunya seorangan.
Itu dianggap nang banyak orangnya, nang sampai ratusan sampai ribuan. Itu napa? Nang ada tablik akbar, ceramah-ceramah, berkisah, ya Allah. Lalu kita kada mengerti lagi nang ngaran agama Islam tuh nang perlu diketahui itu nang mana-mananya tak. Ada tahu itu nang pertama mah hidup-hidupakan itu guru nang kita ketahui tak. Dan Sidin nang membawakan bahwa ini nang penting belajar sifat 20 mengenal Allah, nang penting kita belajar sembahyang, tahu rukun wudu, tahu membersihkan najis macam-macam, cara membersihkan hati, akhlak-akhlak itu kita kan mengerti bahwa itu penting. Kada tahu bahwa ini nang fardu ain. Nang lain tadi bagus saja juga bang, itu siapa memadahkan ceramah kada bagus, tablik akbar kada bagus-bagus saja. Tetapi nang salahnya itu ketika kita tertarik lawan nang ini, lalu kada memperhatikan nang ini. Kita anggaplah nang ini hukumnya sunat atau fardu kifayah atau rasa ini, perasa kita nang hebat. Sementara nang fardu ain kita kada mengurusi, kesalahannya tuh di situ. Dan lalu ini perlu dibujurakan kembali supaya nang penting itu kita nang fardu ain itu nang pamulaan ulun meyakini melihat nang eta. Majelis kawat bukti nang nyata dilihat dah belajaran sifat 20 cara orang dari aja juga tuh, tetapi disitulah nang kawa menghidupakan supaya masyarakat hakun belajar, lalu hampir dihadiri oleh puluhan ribu orang nang datang hendak belajar sifat 20 itu hidup kembali ilmu dan nang lain kata kawa menghidupakan. Buka aja majelis belajar sifat 20, buka aja majelis hendak membaca Hidayatus Salikin, buka aja baca Sairus Salikin, baca Sabilal Muhtadin. Kada kawa kita menghidupakan ini, dia itu pang orangnya. Nang sebahagian malah kadang-kadang kada ikhlas juga teh. Kenapa malah kada ikhlas? Maras lawan guru. Jadi kata karena Allah lagi juga, amun kada hadir kita kasihan sidin ya. Makanya bilanya guru datang bagiawan panitia, ayo nang masih di rumah, ini nak gurunya mah dong, sudah. Ya kayak itu nyata kalau lagi kita ini fakta aja dah. Fakta dah. Jadi lalu asal ada puran kasihan jo guru jauh datang kita kada. Itu kasihan lawan guru tuh kada ikhlas tuh kada karena Allah ngaranna. Siapa nang kau menghidupakan ini nang kita bawa ongkos mulai di rumah berapa, gasan motornya aja berapa ini berapa, ada karena kasihan lawan sidin kalau hawa yang majelis, ada karena kita bujur hendak. Itu siapa nang kau menghidupakan itu kada kalau diulah kecuali orang pilihan Allah. Kan itu fakta aja tak. Lalu kayaknya banyak kayak sesudah sidin tuh banyak tak masuk di sini nah banyak. Ini karena menyambungan di sidin benar aja, bukan kita nang memulai siapa. Kan itu arti nang mujaddid kita, itu arti mujaddid. Majelis-majelis nang lain itu menggiring sidin mana nang tuha pada majelis sidin entah nang masuk nang maju. Ada dan nang lain maju-maju tuh karena maniru cara sidin penting ini. Kita membaca dan masyarakat sudah mulai paham juga. Lalu banyak juga majelis-majelis nang lain nang belajar sifat dulu jangan ada sidin memulai salah jur kayak bayar itu bang. 4 5 gurunya mengantuk, muridnya mengantuk kayak itu dah. Kan sampai pemakanan belinya tuntung pengajian tuh kita adakan anak menarik ya tuh orang baru menyeparak pemakanannya aja hanya datangan kan kayak itu ya kalau lah ada ini kada sarana pemakanan apa itu nyata benar tuh nampak kita kada mengerti bahwa kita tahu bisa aja membaca salawat, cuma kita ada mengerti bahwa salawat itu wasilah kita untuk sampai kepada Allah, wasilah itu untuk dekat kepada Rasulullah. Itu jika ada guru nang hidup-hidupakan salawat itu mungkin kita ampihan sudah salawat di kalsel. Dan kadang mengerti, ada aja bang orang nang kena dibuncu-buncu sedikit-sedikit belajaran marifat itu cuma kadang-kadang malah sesat. Nang menjelaskan tentang Nur Muhammad, tentang kepentingan kita membaca salawat itu guru nang menghidupkan kembali ilmu ma'rifat nang bujur. Dan kada kau dikisahkan lagi saling banyakkan tentang dihidup-hidupakan sidin. Nang jelas walau sudah 6 tahun tadi tahan kita nih alhamdulillah ini berkat sidin aja caranya kada sidin kadanya kayak ini Pak. Jadi ini penting untuk kita ingat akan ini kapal nang kita buat ini kapal ganal. Rugi ya man kita keluar daripada kapal ganal ini untuk membuat di kapal halus nang kadang-kadang jalurnya lain walau kita kada menyalahkan bang nang lain dah. Dan sekali lagi insyaallah ulun kada menghinakan siapa-siapa dah. Udah kayak kita memuliakan Rasulullah aja atau mengamadahkan Rasulullah itu paling utama, paling hebat dari seluruh nabi itu bukan berarti kita menghinakan lawan nabi-nabi nang lain. Tetapi kita kasyukuran kita aja beisian nabi-nabi Muhammad. Kasyukuran kita beisian guru sakumpul. Nang kata kawat ditatandingi oleh guru-guru nang lain. Sampai wah ini dan insya Allah dadet lah. Boleh jadi adanya nang kaya sidin tuh bisa 100 tahun lagi atau 200 tahun lagi wallahualam. Nang insya Allah kita kada bertemuan. Jadi kita nang bertemuan nang ini.
Anda kan ada nang sabahagian orang balah lawan sidin kada sampat pertemuan juga. Alhamdulillah kita masih ada aja lagi murid-murid sidin yang lulus nang menyambung pelajaran sidin nang hidupakan sunnah sidin dah. Masih untung aja juga belum dah. Nang rugi benar itu orang nang kada percaya, orang nang memusuhi, orang nang ma'iktirat lawan sidin. Ruginya luar biasa. Kada berbeda jika kayak di zaman Rasulullah tuh buat sajaman lawan Nabi cuma kada termasuk beriman lawan Nabi ruginya. Sajaman lawan wali Allah nang ganal maka termasuk kelompok orang nang kada percaya, orang nang ma'iktirat, orang nang memusuhi ruginya. Tapi memang kayak itulah adanya sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Setiap Allah mengutus Nabi, maka masyarakat akan terbagi dua kepada orang beriman lawan orang kafir. Bahkan ada kelompok nang ketiga nang mahala ngarannya munafik. Kayak itulah juga bilanya Allah tuh mau utus walinya di tengah-tengah masyarakat manusia akan terbagi tiga. Ada orang nang cinta percaya itu wali Allah berparak lalu mendapatkan berkatnya. Ada nang maingkari, maitirat, jahat sangka lalu orang itu luput daripada berkatnya. Ada nang pina berparak juga tapi luarnya benar aja tujuannya lain. Ya tadi model gaya orang munafik. Nah, jadi kita ini supaya memasukkan diri kita lawan wali Allah ini termasuk nang kelompok nang pertama, kelompok nang bujur. Namunnya kata kawa jadi sahabat, jadi tabiin. Jaga kayak Rasulullah tak, kata kawa jadi sahabat sidin nang utama jadi sahabat bang ya Allah. Ada sambat tapi nyata berparak lawan sidin. Ayo mengikuti orang-orang nang parak lawan sidin. Untungnya luar biasa. Kata kawa dikisahkan lagi ya. Ada hurufannya, kata kawal lagi tuh, ada di zaman kita ini hidup, nih para saulan aja tuh model kayak orang hidup di zaman Rasulullah tuh. Ada yang lebih untung orang yang sezaman Rasulullah tuh kalau kecuali menjadi sahabat Rasulullah. Babarak lawan Rasulullah. Nah apalagi yang lebih untung, nikmat yang paling kenal sudah tak. Dan cuma yang paling penting yang kata ini tadi, iya modalnya kita itu mahabbah dulu cinta ini nah. Karena daripada cinta itu kita nyaman baik sangka. Daripada cinta itu kita nyaman membuangi iktirat. Ini paling berat itu adalah nang penyebab putusnya orang hubungan tadi hubungan batinnya tak. Dan di dalam pandangan Allah itu putus orang itu bukan murid sidin, itu karena ada iktirat ngarannya. Iktirat itu ya kurang lebih lah lawan jahat sangka. Ada menganggap luput, menganggap salah, menganggap seorang nang bujur atau ada menganggap nang lain nang bujur pada sidin tak. Itu kerugian luar biasa. Ini kayak di zaman Rasulullah juga. Kenapa dalang maka ada orang nang kafir. Orang yang kada percaya lawan Rasulullah kah? Karena hatinya itu tak tutup daripada melihat kebenaran yang ada di dalam diri Rasulullah. Nah, tak tutup tadi. Jadi kada kawamania tadi terjadi kayak ini aja nah. Sederhana benar tak? Tanding adalah orang yang aku aja tuh banding pertama kita lawan sidin tanding lah. Atau kita ada menganggap nang rasa lebih hebat lawan sidin tanding pang model kayak kisah masa kecilnya, masa remajanya, masa dewasanya, perjalanan hidupnya itu sudah karena kalau ditanding-tanding kenapa maka kadang nampak aja ini lagi nah. Nang nampak itu malah kadang-kadang model kayak di Quran juga tak. Ada orang kada beriman lawan Rasulullah hanya sekadar tapandang zahir malihadzar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Aku kada percaya itu Nabi. Itu utusan Allah. Kenapa alasannya maka kada percaya? Karena aku melihat inya makan nasi, lawan inya bertukar ke pasar. Kan sutil aja kita nih halus benar masalahnya. Cuma kayak itulah artinya sebab memandang zahir manusianya. Kita pandang di situ aja, Pak. Secara zahir manusia, makan kan biasa, kawin biasa, orang bertukar, berdagang, jual beli itu biasa. Cuma ini karena anggapannya belain mengaran Nabi itu aturannya kayak ini, Pak, anggapan hatinya tak. Lalu ketika ini bertemuan lawan wali Allah Ta'ala tadi, ternyata manusia juga bisa mengantuk juga, bisa guring juga, bisa makan juga, bisa berbini juga. Oh berarti kayak aku juga. Itu tak pandang zahir, tak tutup hati daripada melihat hakikat daripada keistimewaan seseorang. Nah, tetapi kebalikannya orang yang memang dapat ngarannya ini dapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala ini kan tetap pandang zahir itu sama aja berarti ngaran manusia nabi aja tuh al-arad al-basyariyah itu sifat biasa, itu sifat nang jais bagi nabi. Kayak itulah bagi wali Allah kita keistimewaan sidin itu bukan di awak, tetapi di dalam batin sidin itu lain pada nang lain.
Bilanya di situ kita kada diiktirat lagi urusan zahir itu gampang ihtimalnya atau kada mengiktirat apa-apa. Tetapi itulah ujian. Ujian gasan sahabat-sahabat Nabi, gasan orang yang sezaman Nabi supaya beriman lawan kada berimannya. Di situ ada seleksinya tadi, yaitu dari satu sisi mereka itu mempunyai a'rad basyariah, tetapi dari sisi lain rohaniah mereka diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini jadi orang yang tak pandang zahir hakikatnya batinnya, maka mereka beriman, mereka cinta, lalu mereka berusaha menjadi pengikutnya, pembelanya. Orang yang sekadar tak pandang zahirnya, apalagi di hati sudah ada jahat sangka tadahulu, sudah ada iri dengki tadahulu, itu belaluan mencari-cari aib, nang itu dibesar-besarkan aibnya lalu menjauhkan. Rugi luar biasa kada mendapat berakatnya. Umur kada panjang, ya artinya kada betah-betamuan lagi nang akan datang tentang kayak itu, maka tak masuk nang mengitirat, tak masuk nang memusuhi. Padahal kada jakannya dipikirkan tuh seorang kenapa nang diamalkan waya ini di mana garang siapa nang menghidup-hidupakan amalan seorang itu nah jaga kada sidin. Bamulutan nah. Yang ketujuh bamulutan, yang ketujuh bakasidahan. Sejak zaman waya apa dihidup-hidupakan kembali bamulutan mengingat Rasulullah nah. Maulid Habsyi ini kada tahu kita Maulid Habsyi jaga kada sidin nang menyebarakan dah. Kada masyhur bahkan Maulid Azab. Kada tahu kisah Maulid Azab, kada tahu Maulid Diba. Biasa bang bari mendengar aja, cuma sekadar biasa bacaan orang bari itu kada mengerti bahwa ini pujian lawan Rasulullah. Ini salah satu jalan kita untuk dekat dengan Rasulullah. Jadi wali-wali Allah Ta'ala nih, diadakan Allah, dimasyurakan Allah, walaupun wali Allah Ta'ala itu banyak. Tetapi kebanyakan daripada wali Allah Ta'ala itu ditutup, disembunyikan oleh Allah. Lalu karena sebahagian, bandingannya juga kayak kisah Nabi. Nabi itu kan ada ujar 124.000. Tetapi itu disembunyikan Allah. Cuma 313 saja nang dikeluarkan kan kisahnya kayak itu. Nang diberi gelar Rasul, lalu disuruh untuk bertambah lawan manusia. Wali-wali itu kayak itu juga. Banyak benar wali-wali Allah nang mastur. Cuma ada sebahagian kecil dimasyurkan Allah. Gunanya dimasyurkan ini supaya gasan menariki tangan manusia ke hadrat Allah. Membawa manusia kepada Rasulullah dengan wasilah Rasulullah sampai kepada Allah kayak itu. Lalu orang nang kada akun baparak rugi benar jalan mana lagi kita hendak dekat lawan Allah. Hendak jalan mana kita mengenal Rasulullah, para lawan Rasulullah tanpa melewati jalannya ini waktul buyut min abwabiha. Kadang-kadang kena parasa kita aja dekat lawan Rasulullah bunyi kenal lawan Rasulullah. Parasa kita aja dekat lawan Allah bunyi ma'rifat lawan Allah. Amunnya lain jalannya lain. Karena tanda-tandanya aja kelihatan tuh tanda orang yang bujur ma'rifat kenapa? Periksa di kitab bacaan-bacaannya tah. Ada di diri seorang. Kalau pina parasa bener aja. Kalau pina parasa bener aja bahkan tahu apa gerang tandanya orang yang dekat lawan Allah. Tahu juga aja. Kenapa maka merasa dekat tandanya aja tahu. Orang tahu tandanya tahu lah itu tidak rasuk-rasuk di awak seorang ada kada kah? Man arafallah khafahu kullu syai'in. Man arafallah lam yakhaf min kulli syai'in. Man arafallah lam yakhfa 'alaihi syai'un. Itu sebahagian kecil daripada tanda-tanda orang ma'rifat. Orang kada ada isian. Nya bilanya kada baparak lawan orang nang parak lawan Allah, kada pernah menjadi orang itu parak lawan Allah. Amun kita hendak parak lawan Allah, baparaklah lawan orang nang sudah parak lawan Allah. Amun kita hendak harum, baparak lawan orang nang beisian minyak harum. Jadi dilihat nih ada nang parasanya benar aja. Lihat sanatnya silsilahnya di mana dapat. Orangnya kayak itu. Adapun guru kita ini jelas benar silsilahnya, jelas benar sanatnya. Selama Sidin mulai lagi akan tadi berdiam di Martapura, itu mengaji lawan ulama-ulama besar yang ada di Martapura sampai habis ringkasnya. Di antaranya lawan Mamarina Sidin Saurang, nang Bangaran Guru Saman Mulia. Imba itu lawan guru Anang Syarani. Itu kurang lebih 4 tahun Jasidin bulang-bulik mengaji sampai habis seluruh kitab guru Anang Syarani.
Itu pimpinan Darussalam di zaman Sidin dah. Guru anang sarannya tak nang bakubah di daerah Kampung Malayo tak. 4 tahun 2 tahun berjalan ya Sidin mulai di Karaton tak ke Kampung Malayo sudah berjalan berarti saja kalau ada bisa pindah bang. Sudah 2 tahun bulang bulik diberi oleh Pak Guruan tadi sapida. Si guru nang memberi. Jadi 2 tahun bisa pindah. Pamulaan bahasa pida jadi nengaran sudah tua langsung duduk di lapak aja ditinjak kayak belaluan cabur jadi ke kalian bertaruh saja kada mau rabah lagi nya halang kiri kanannya kalian dalam jadi bisanya di dalam kalian bahasa pida itu kisah sedikit kisah sidin ini lagi di atas tadi tapi lok tercabur taruh saran ditinjak tuh sidin kada rabah lagi di kalian kan bisa 2 tahun sidin bulang bulik tuh sampai tuntung maka kan ada cara kita nanggai ini di sidin mengaji itu paling Sidin nang disuruh guru membaca. Jadi bacanya betarus. Sabujian kitab. Jadi lakas tuntung tapi ada kita kan lambat kalau lah ada situ baca. Jadi mungkin sama laman nih berapa lembar apa boleh gitu. Nah kayaknya malam besok sambung pulang kayak itu. Itu aja Sidin sabelah tangan memingkuti kitab, sabelah tangan sambil memiciki awak guru. Kayak itu tuh cara Sidin mengajilan guru anong saran itu sambil mengurut ya. Kena aja sih kena taburing ngurun, nabi nama ngaruh dibalik 2-3 lembar bahwa memberi, apa itu aja. Talangkau bacaannya jadi karena kau aja guru, karena kau diakali guru anang saran itu. Kan sampai 4 tahun berucap guru tuh habis sudah seluruh ilmu nang aku miliki kulajarakan lawan ikam dijazahkan. An lawan guru saman mulia itu juga tuh sabuting dulu tuh kisah ulama-ulama di Martapura tuh. Nah, imbah disitulah musyawarah lawan memarina kamana pulang menyambung nah. Ujar guru saman mulia kita kabangnya. Nah, ringkasnya tulakan kabangnya gitu. Walaupun panjang tong ujar sidin aku anak tulak kabangnya itu aja tuh benar berapa bulan manunggalakan duit menabung. Gasan nukar tiket kapal laut. Ngaran nang kada banyak tuh duit juga. Nah, jadi proses perjuangan kawat tulak kabangnya itu tuh benar. Dan cuma diringkasakan aja kisahnya tuh sampai di Bangil itu kayak itu pulang 22 hari 22 malam halwat di kamar guru Bangil berduaan isinya tadi diantaranya membaca kitab kayak itu tadi juga seorang tukang baca guru Bangil mentangarakan sampai habis ujar guru Bangil seluruh ilmu nang aku pelajari sampai ilmu bau urutan ya guru tuh diberiakan sedenang kayak ini bacaannya nah bukunya kitabnya nah ini rampahnya ngisan beurut tuh ya tuh ada ya tuh dilajarakan sedang sampai kada ada lagi habis lalu ini kan kemana pulang ikam mah menyakawakin lawan guruku aja cuma mudahan ada rezeki guruku di Mekah wali kutub saat ini di Mekah ngaran Sidin Said Amin Qutbi cuma sebelum itu ada sampat Sidin tuh berjalanan di Jawa salah satunya juga sampat mengambil sanad tarekat nang mu'tabar itu lawan Kiai Palak Bogor. Jadi salah satu murabbi Sidin, mursyid Sidin adalah Kiai Palak Bogor. Ulun alhamdulillah waktu penyusunan manakib dulu ulun mendangani tim Azhara nah sampat kasih tak sampat kapalak kita dan berkisah betakun lawan keluarga zuriat Sidin walaupun kada tahu lagi nya anom-anom juga itu sekitar tahun 60-an. Antara 60-70 kata. Jadi bahari benar itu tah. Dan jadi ilmu Sidin tuh lengkap tuh tahun 60 sampai awal-awal 70 tuh sudah sempurna. Jadi keluarnya sudah tahun 80-an ke atas. Sampai 90 tuh masyhurnya. Jadi orangnya humul ngarnya basambunyi itu jaka kada mendapat perintah. Perintah dari Rasulullah kayak itu tuh hakikatnya tuh kayak itu tuh kayaknya perjalanan hidup wali-wali Allah tuh kayak itu Bang tuh. Orangnya alim, zahirnya, batinnya sempurna sudah tak. Lalu inya cinta ngarannya gini waliullah kekasih Allah ada urusan lawan makhluk nih ada urusan ini paling ramai sudah lawan Allah tetapi karena memang Allah hendak memasyurahkan tadi lalu diperintah untuk keluar nah kayak itu kisahnya kan jadi di sini menyenangkan Allah nang maatur jalannya itulah ada orang benazar kayak itu aja tah bila payuk apakah anak dijual tuh karena aku membawa naik haji kayak itu seorang kan duit cuma orang nang benazar kayak itu payuk lalu ditulakan orang haji. Disitulah jalannya tadi kawa bertamuan lawan Said Amin Qutbi. Di situ selama berhaji tadi ada tahu berhaji bahari 40 hari juga ada tahu. Cuma kada lawas gitu tuh selama berhaji itulah karena di salah-salah ibadat haji itu Said Amin Qutbi nang mau ambil. Kayak itu karena dapat surat pengantar dari gurubannya dibawa pada Said Amin Qutbi di Jurong. Nah, apakah isinya tuh kesimpulannya menyerahkan nah tolong di jaka kita tuh dibimbing gitu nah di tarbiyah.
Jadi tarbiyahnya Said Amin Qutbi itu ujar Sidin itu orang-orang yang berimbai haji tuh kada tahu kayak itu tak bahwa Sidin mengaji lawan Said Amin tuh karena dikira tadi haji biasa aja tak. Padahal di salah-salah bayi itu kan datang Said Amin ke gedong nih ambil bebuatan di motor, sopir di muka, Sidin di belakang berdua, disitulah Said Amin melajari. Dan selama musim haji tadi. Tuntung haji, tuntung juga ilmu habis sudah lawan Said Amin. Nah, bahkan kata-kata guru kayak itu tak lawan Said Amin diantaranya nang terakhir tuh amun lawan pian nih habis kamana pulang ulun belajar ujar Said Amin kayaknya ada bilanya sampai masanya Datu Ikam Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari kayaknya nang membimbing Ikam langsung kan ujar guru tulah nang diantara nang ulun inget lah imba sudah balik di Makkah tah lawas Sidin mahadahadang Datu Kalampayan nih ada deh zaman namui kayak itu baik nang di mimpi atau waktu bangun kayak itu tah bahkan nang beberapa kali datang ke rumah Sidin itu ada seorang ulama di dalam pagar kayak itu aja telah nang tuha nang rajin ditamui Datu Kalampayan lalu menyampaikan pesan kan kayak itu tah ini ada datang, aku bertemuan lawan Dato, pasan Sidin kayak ini, kada tahu juga pengelolaan apa pasan dah. Itu beberapa kali aja guru. Sampai pada satu hari aku bertakon lawan guru nang di dalam pagar tadi tah. Coba pang bilanya pian lah bertemuan lawan Dato Kalampayan lagi. Padahal kan gini nak ujar ulun pasan ulun nih. Kenapa maka Dato kada hendak langsung aja bertemu lawan ulun kakari pasan aja. Coba bang kamu langsung itu aja padahal kan gitu nah. Kayak itu. Imba itu datang. Nah, ulun kada ingat benar nang di guru di dalam pagar nih atau guru muin kah atau nang lain gitu. Nah ulun saknya ulun kada wani memastikan orangnya ta. Ketika datang itu kemudian sudah harinya aku sampaikan lawan Datu Kalampayan pasan Ikam tuh. Ikam hendak bertemu langsung. Cuma jawaban Datu Kalampayan belum waktunya. Itu dulu. Belum waktunya. Jadi tahu aja sudah urusan itu tak. Napa enggak marganya? Napa sebabnya? Di awak Ikam itu ada lagi darah. Nah di sini kisahnya nih. Ada lagi darah nang kada daripada zuriat Datu Kalampayan. Kada tahu. Lalu tuh guru, napa kisahnya maka ada itu? Sidin waktu itu operasi. Kada lawas cuma datang haji itu operasi. Ada penyakit di parut, ditatak 4 kali tatak. Jadi parut Sidin tuh khusus panjang tatak 4 kali sambung, tatak sini sambung sampai 4 buting. Ada penyakit di parut tuh. Waktu itu guru tuh lah diantaranya anak operasi tuh. Guru Bangil, nyalon Guru Bangil kan ke Surabaya, operasinya di Surabaya. Itu banyak kisahnya tuh diantaranya tuh. Sidin bertakon, ujar dokter, kayak itu kemungkinan hidup itu, ulun kada ingat, amun kada 4%, 2%, nang kada salah 2% aja. Artinya amun jadi operasi, nah cuma amun dilihatkan itu mati, akibatnya jelas sudah tak. Amun dioperasi ada kemungkinan selamat 2%, amun ulun kada salah persen punya sedikit benar kan. Lalu ujar guru, aku tuh konsultasi lawan Guru Bangil aja lagi. Kayak apa guru? Entah saratian aja. Ujar pian operasi, japian gak dosa, penyakitnya berat benar ujar dokter sudah. Ujar Guru Bangil kayak ini aja. Ikam adalah sudah tamimpi melihat surga. Itu adalah ikam tamimpi melihat surga. Jawab kada ada. Kamu itu operasi aja. Bismillah sudah ikam kada mati. Oh, ini lain cara kita nih lah ya. Bukan wali-wali Allah itu. Inya dalilnya itu kalau di Quran lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah itu mereka itu diberi Allah busyra kabar gembira. Salah satu pahaman kabar gembira itu dilihatkan surga sudah sebelum mati. Jadi bilanya melihat surga sudah ini cagar kadiaman ikam kaina itu nanti dilihatkan itu lalu senang terus hatinya itu parak mati sudah. Nah, ini adalah untuk melihat surga nih lah. Nah, bilanya kadeda insyaallah panjang umur lagi. Walhasil operasi selamat. Nah, cuma di waktu operasi itu si Guru Bangil ini sibuk mengiawi keluarga bubuhan zuriat Datu Kalampayan misalnya nih, mengumpulkan darah. Ini diperlukan sekian kantongan gitu, anggap 10 atau 20 kantongan enggak. Itu dikumpulkan keluarga Sidin di mana-mana di Surabaya, di mana dicari, itu dikumpulkan, dimintai darah sekantongan seorang kumpulkan, lalu diserahkan lawan dokter operasi tadi. Tapi dokter itu ada sembarangan memasukkan darah. Dokter itu bukan berdasarkan zuriat darah itu, tetapi berdasarkan golongan. Di sini belainnya pula.
Ujar dokter, ini lain golongannya. Kata kalau dimemasukkan lalu disisihkannya nang cocok aja, nang diambil oleh dokter nang sama golongannya. Lalu karena kurang ditambahi dokter lawan nang di kulkas. Nih kada tahu nih dari Cina, dari Afriman, dari siapa-siapa nih masuknya. Ya kalau lah di situ kita tercampur darah tak. Kan kayak itu tak. Kisahnya tuh lalu ujar guru, kurang lebih 1 tahun sesudah operasi itu hanya rekawa, aku bertamuan lawan Datuk Kalampayan langsung. Lalu dibimbing oleh Datuk Kalampayan secara rohani. Nang ini ulun kada mengerti lagi nang kayak apa. Kayaknya kata orang kada merasani ya. Pokoknya kalau kada tahu bisa apa. Pokoknya dibimbing oleh Datuk Kalampayan secara rohani untuk beberapa lama. Kemudian yang terakhir sekali kayak itu tak. Ketika lawan Datuk Kalampayan itu tuntung sudah sidin membimbing, ujar Datuk Kalampayan tunggu aja saatnya karena ikam dibimbing oleh Datuk Ikam langsung nang di Madinah yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, adalah nang kaya ini manusia di zaman kita. Menakibnya tuh adalah di zaman kita nang kaya ini. Ada menurut ulun tuh ada. Mau lah kita belepas kayaknya lah, memilih nang lain. Rugi, habis saya tuh ulun belak-belakan aja. Jadi ulun pribadi tuh ulun kan perlu lagi mencari guru nang lain dah. Kenapa aja kata guru ini guru kan ada pematian ambil saya guru kita kan ada pematian kisahnya benar aja sidin wafat 6 tahun yang lalu tak sudah tahu aja kalau kita dibacakan sidin manakib sesaman dah nahnul aulia ini kami wali Allah taala ini khuliqtum lil abad wa inna ma tunqaluna min darin ila darin fa yahabbatan naqlah wa na'ima sarmat tahu aja sudah tak. Jadi kayak apa kontaknya kita lawan guru nih pertama tadi mahabbah jaga. Kemudian apa nang ditinggali sidin ditarusakan baik ilmunya dan amalnya. Jadi amaliyah nang ditinggali sidin dipakai. Sebuting barangan penghabisannya benar ulun langsung aja nih. Adalah wiritan nang ditinggalan sidin tuh. Itu cing aja tuh ditulis di imdat tuh ya kalau lah ditulis di imdat itu madadus syekhi fi wirdi. Madadus syekhi fi wirdi. Artinya madad itu pemberian ilmu-ilmu dan lain-lain ma'rifat hal dan macam-macam tuh. Nang biasa datang dari guru ke murid itu kalau lagi hidup kan karena kita hadir di majelis sidin mengaji lawan sidin imba sudah mati itu di mana itu fi wirdi itu di dalam wiritan nang ditinggali sidin. Jadi kita mengamalkan wirid sidin, mengamalkan dalail kah, mengamalkan burdah kah, mengamalkan tarikat sesaman kah, mengamalkan salawat benar aja kah karena sidin menyuruh memperbanyak salawat kah atau ratib-maratib nang ditinggali sidin kah itu jalan kita saluran kita untuk terus mendapat madat daripada guru kita masih mengaji aja lagi lawan guru kita melewati mengamalkan amalan nang ditinggali sidin termasuk melewati ulang-ulang kitab nang dahulu diajarakan sidin lawan kita. Nah, jadi kita memilih kayak itu tuh kitab-kitab yang kita baca apa kitabnya kita membacakan sifat 20, kita membacakan Parukunan Jamaluddin, kita membaca Panawar Bagi Hati, kita membaca Hidayatus Salikin, kita membaca Minhajul Abidin, membaca Hikam, membaca Ihya Ulumuddin. Itu ilmu-ilmu nang dahulu ditinggal sidin kepada banyak orang lagi nang belum dah betundanya kita nah. Dan cuma dengan situ kita mengharapkan dapat terus madat daripada sidin. Ya banyak model nang kayak nang putus-putus tuh banyak. Zaman guru hidup aja tuh saling banyak kan bukan hanya kita nang jauh-jauh ini. Kalau nang jauh ini maklum aja mayoritas kada kau dikisahkan lagi orang nang macam-macam menyambat sidin ya Allah karena kejahilan benar aja tak. Karena kejahilan benar aja lalu timbul fitnah macam-macam tuh itu putus sudah hubungan lawan sidin tuh ada dapat berkat sidin. Bahkan orang-orang nang diam bisa kumpul sendiri kada sedikit nang putus di zaman sidin hidup sudah putus. Imbahnya sidin meninggal bang makinnya kayak zaman Rasulullah juga di zaman Rasulullah tuh saling banyak nang kafir banyak benar nang munafik guru rajin membacakan nanti wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum itu rajin guru membaca kisah Nabi Bari itu minal a'rabi munafiqun wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun wa mimman haulakum min ahlil madinah.
Daripada orang-orang yang di sekeliling kamu, artinya yang tak jauh pada Makkah, tak jauh pada Madinah tuh, itu banyak orang munafik. Wa min ahlil Madinah, dan daripada ahlul Madinah sendiri orang yang diparak ikam gitu. Munafiqun, maradu 'alan nifaq. Banyak yang tetap terus saja atas kemunafikannya. La ta'lamuhum, ikam kada tahu pengurangnya. Nahnu na'lamuhum, kami yang tahu ujar Allah. Ya, enggak itu kan. Imbahnya Nabi meninggal, Bang, ada sedikit yang murtad yang diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq tuh ya Allah. Nah, kayak itu juga. Cuma lain Bang pengertiannya. Tadi sini nih ada nang murtad lalu jadi kafir tuh. Kalau kita pintar lawan guru tuh cuma banyak nang putus hubungan lawan guru tuh. Macam-macamnya penyebabnya karena kagaul lawan orang nang ketujuh lawan sidin. Nang pandirannya selalu menyambatin nang kada baik, lalu tataguk pandiran nang kada baik tadi ta. Nah, itu kasihan bila sampai kayak itu ta. Dan bahkan ada nang tertarik, ada nang pina menawari. Ada nang pina menawari nang lebih daripada sirin, guru kan bisa menawari, bari dapat nang ini menawari. Lalu asa kepingina kada sadar putus lawan perguruan seorang. Itu model tergoda tadi ta. Padahal kita kada sarana dapat tawaran apa-apa, kita berisian guru nang kayak itu sudah walau kada diberi sidin apa-apa tuh sudah kada kau dihurupi lagi ini nang sakadar memberi misalnya aja tadi tuh apakah ditawari oleh nang ini nah. Sauhu daripada sahabat lah. Sauhu daripada sahabat itu lebih tinggi daripada setinggi-tinggi daripada tabi'in. Serendah-rendah daripada sahabat itu lebih tinggi daripada setinggi-tinggi wali kutub. Jadi kalau misalnya ada ulama yang lain yang itu menawari kita ikam jadi khalifahku. Harap kalau jadi khalifah seorang ulama besar nah. Lalu kita memilih umpat itu nah. Sementara kita amun lawan guru kita paling uhu daripada murid sidin. Itu harus kita ingatkan paling uhu daripada murid guru itu lebih hebat daripada jadi khalifah guru nang lain. Jadi kadang-kadang tertipu disuruh orang jadi khalifah nang nenek. Padahal harap benar tak topam jagarnya terkenal jagarnya khalifah anu aja. Cuma tanding si anunya nih lawan guru kita kayak apa? Kadang kalau ditanding aku bagus ini, nah modelnya kayak itu. Nabi Musa apa? Jadi nabinya sama sekali Bani Israel lawan menjadi umat daripada Nabi Muhammad. Sidin memilih tahu lebih hebat jadi umat Nabi Muhammad. Lebih untung jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nisbahnya kemana? Nabiyu Bani Israel. Kan putingnya tuh nisbahnya tuh Bani Israel. Ini nabinya. Nabinya siapa? Bani Israel. Ini umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Dia kata kan. Nabi Musa itu sampai berucap, ya Allah ampihi ulun jadi nabinya Bani Israel. Jadi akan ulun jadi umat Nabi Muhammad. Kan itu nabi itu kayak itu balasir khalifah guru anu aja lawan murid nang pauhunya daripada guru kita jangan dihurupakan. Ini bukan ulun menang, boleh tabarruk tuh kita bebas, tabarruk bebas, guru tabarruk bebas. Cuma guru kita nang bujur-bujur guru kita itu harus ada di tengah-tengah hati kita, jangan dihurupakan lagi. Nah itu nang penting kita ingatkan di dalam acara ulan itu aja. Rugi ini menurut ulun aja Bang, amannya ada nang belain pendapat, ulun menghormati kita hidup di Indonesia Bang, sahaja berbeda pendapat dah. Ya lah. Ada dijamin undang-undang Bang. Ya Allah kita untuk mengungkapkan pendapat itu. Cuma pendapat ulun kayak itu dah. Ulun merasakan sudah itu dah. Atau kalau dihuruf ya. Cuma tadi kita modalnya yang penting cinta. Ketika kita cinta, maka kita ada melihat aib guru itu ada debisian aib kalau sebuting. Nang jadi pandiran macam-macam itu karena jahil dan raja orang kada tahu. Masalah apa-apa kah? Kenapa aja maka guru itu kayak gini? Ikam kada paham benar aja sini pandir kita sini aku mau misalkannya. Ya orang cinta tuh kalau kita melihat aib lagi rajin guru memandangkan kalau cinta sudah melekat. Sambungannya macam-macam ya Allah. Dan itu ada aib asal bujur cinta. Bilanya sudah cinta tuh ada aib seperti buting. Orang bilanya cinta itu jadi raja ihtimal ngarannya apa aja tuh kalau diihtimalkan itu sebujurannya kayak ini ada aib kita anggapan orang yang ada paham bener aja aib kita. Nang masyhur misalnya nih lah terus terang aja diantaranya tuh nang paling banyak jadi fitnah lawan guru tuh ketika musafahah.
Itu paling berat ujian guru itu bukan hanya sampai di daerah kita, sampai ke Jawa, sampai ke Mekah. Kabarnya tuh. Itu karena orang nggak ada paham benar aja tuh. Ada sama sekali kesalahan guru di dalam urusan musafah sidin melaksanakan perintah Rasulullah untuk menyampaikan hadis. Nah, cuma banyak memang penyalahgunaan itu banyak. Nah, di antaranya orang-orang nang para lawan guru sendiri nang maulah jalan itu dah. Jadi di antara nang ulun tahun ya, alhamdulillah ulun tahu tuh. Itu sekitar 7,5 miliar pakulis musafah ta. Nang ulun tahu. Itu dibagi-bagi guru kada ambil sama sekali. Nah, ini nang tukang bagi sah lawan ulun. Ibak motor lawan duit. Dibagi-bagi. Aku aja kan udah dapat. Nah, itu bang. Orang mau umpatan itu kan kisahnya asalnya mah amalkan Al-Quran. Lalu lah, idza najaitumur rasul taqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Ayatnya itu kalau itu kisah berhadiah lawan guru itu sekali seumur hidup. Berhadiah lawan guru sekali seumur hidup. Itu asal usulnya kan mengamalkan ayat tadi idza najaitumur rasul taqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Lalu bersedekahnya pulang sekadar kemampuan masing-masing asal usulnya atau kayak itu. Walaupun penghabisannya ada pengaturan macam-macam. Cuma kesimpulannya itu kada ada sama sekali guru tuh Sidin menyampaikan sekadar napa hadis nang luar biasa. Hadis itu tuh luar biasa. Kada kalau dikisahan lagi nang man safahani dakhalal jannah, ringkasnya itu aja dah. Itu hadis Rasulullah. Lalu karena itu bersambung. Ada kayaknya orang nang diperintah Rasulullah untuk menyampaikan cuma tetap bersyarat tak. Tetap bersyarat orang munafik umat dia bersalaman nanya masuklah di dalam hadis syaratnya iman, syaratnya tasbih, syaratnya mahabbah itu kada perlu diucapkan lagi Pak. Dan cuma ini jadi fitnah tadi konyolnya manon masuk surga jangan itu sudah mulai salah paham aja nggak itu tak. Padahal jangannya memperhatikan hadis saja tak. Man kana akhirat kalami la ilaha illallah dakhalal jannah ajar Nabi. Anak-anak maka kada mai tirat lawan Nabi tak takutan. Kayak nyamanan masuk surga biar baca la ilaha illallah kehabisan mate. Jangan pasang tali di bulu. Kalau jual bergantung. Baca la ilaha illallah masuk surga lah. Kan nyakaw aja dipaham itu panjang kisahnya dahulu tuh ya. Lalu mereka itu aja lawan guru tuh masalah hadis musafah ta. Kan cuma orang yang dibersihkan hatinya daripada yang tirat itu kada ada maitirat malahnya baru usaha Anda benar supaya kawa umpat juga. Yang bahkan nang kata kawa tetangis jangannya kawa aku umpat juga musafah ane tampulu ada. Nah, nang dari Rasulullah langsung walaupun kawa aja bang siapa aja nang sudah musafah lawan guru tak lalu boleh nang belum bersalaman lawan inya dengan niatan untuk menyambung silsilah itu boleh. Nah, tetapi bedanya apa? Bedanya ini kada langsung perintah Rasulullah ini tabaruk inisiatif dari kita aja. Nang kata kawa dicari itu nang perintah dari Hadratur Rasul nang kata kawa diulah-ulah. Tapi diulah-ulah bakal ramput bener aja ini nang asli. Nah, itu diantara kesulitan. Nah, ini sedikit ini aja nih lah untuk mengingat-ingatkan kisah tentang guru kita insya Allah di dalam pengajian kita ini bukan hanya di waktu haulan ini. Nah, di dalam setiap pengajian kita itu insya Allah banyak saja ulun terkisah tentang guru kita atau kadang-kadang itu ada aja kena kisah. Jadi manakib guru ini bukan hanya setahun sekali, tetapi insya Allah sepanjang tahun ada aja. Dan bahkan yang kita sampaikan itu kada lain. Apa-apa yang kita sampaikan di majelis pengajian kita itu adalah kada lain daripada ilmu guru kita. Kita ini kada ada berisian ilmu apa-apa. Ilmu itu hakikatnya datang dari guru. Guru itu hakikatnya datang dari guru Sidin sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebujurannya atau kayak itu. Nah, lalu kita tutup pembacaan atau sekadar riwayat singkat daripada guru kita ini dengan kita tahlil.